Hei ass einfach een am Raum mat 88.000 Stream Punkten. oder wat wollts de lo froen? Ja, de Streamlink. Sekonn, ech kann der dee ginn. Ups. So, si se live. Ja, okay. What the fuck, der What the fuck? Hm? Why is that dude so fast? Sonic. Dat ass esou wéi wann wann mir an 150 P äh, P 150 cc géinge fueren an deen an 200 cc. Das ist ultra komisch. Ah, damn it. Héiert Dir mech? Yes. Yes. Ah, gëtt et net. Hiewen ech mer Schroom fir den SC op, gëtt e mer geklaut. Jo, ech krut och lescht Course an der leschter Kéier meng 3 Shrooms geklaut. Oh no. Dat war et, Déngens, Royal Raceway. Ja. Dat ass och batter. Ah, damn it. Also déi Red war net meng, déi do, déi war. Ja, ja. Kënnt vir. Nice. Mat der fäerdeg. Oh, Freck. Wat muss du? Ja, falsch, falsch gespickt. Das ist net Mirror. Mal an enger Minutt de Raum op. Yes. Sinn ech och enke séier kuerz weg. Da gouf einfach enger Wëtscher erwëscht, oder? Menge jo. Oh, hunn ech den Text kopéiert amplaz de Link. Äh, An de Raum wär op enke kuerz woart nach bis d'Leit dra sinn. Ok. Um. Ah, okay. Moin. Freunde. Das war eigentlich ganz schön auf Toilette. Ey, de Luigi. Gelift. Nëmmen den Oliver ass nach net am Raum. Ech hu meng Jackett awer, et ass kal. Och. An do. Also ech sinn nees do. Jetzt die Beziehung leider leider raus. Hallo, héiert der mech? Ja. Mhm. Jiddwer vun iech ready? Yes. Ech jo. Erik och? Dech bin erkannt geruecht. Ech si ready. So, da maache mer déi fäerdeg. Oh jo. Seet hien. The thing goes krach. The thing goes krach. Bum, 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 bum. Bis elo starten direkt. Ups. Ups. Ja, ich muss nach bei Top 11 Also- kurz machen. Da wenn elo ee ran raus kann, dee Luigi oder de Mario da. De Luigi war vun Ja, Anfang de- un dabei. Ah, okay. Die war irgendwie rausgeflogen, da waren irgendwie rum dran. Oh Gott. Ja. Ja, das ist Sound vun Top 11. Ja, déi schäiss Ähm, Situatioun. Anitéiert een de Sound och? Mario Kart Stadium. Äh, nee, just äh, d'Vibratioun, wann du Goal geschoss hues oder geschoss krus. Schossen, das ist scheiß Verbandsturnéier du. Oh lol. Wéi Niveau sinn déi do? Missten eisen Niveau sinn. Punkt. Ja, theoretisch schon. Kann sinn, dass mer géint déi scho gefuer sinn. Mhm. Nee? Okay, den, den, den Meme mat den vun Hoer kam mir eigentlich irgendwie bekannt vir. Luigi och. Wow. What a coincidence. Héiere just ech mech duebel, oder? Okay, dann ass bei mir verschall. Ech maachen elo der Course. Los. Ja. Ech géing net fueren. Also ech mengen jo, deen Angst krut Disconnect, sinn awer net. Mal kucken, mal si Bottom 2. Sinn awer och deen. Da. Ween ass 4? Si. Ah. Ah, dee war mer sou op de Sak, ganz éierlech. Ah, an ech kréien einfach keng Red Shells. Schrecken net. Ja, do wéinst mir da. Speck spam ganz riets eng, opgepasst. Positioun si Bottom 4. Wow. Oh feier! Ah, da Stern, ich muss och verpassen. Sorry, ich Sport. Er denkt Banan virun de Boxen. Ja Mann, ich hun enke erwischt. Ah, okay, gut. Da jetzt passt. Ja. Okay, das ist mein Fireball gut. Oh, Banan. Könnt ihr mal, könnt ihr mal schrubben oder net? Ja, könnt. Déi Red mech Ach, die Lex. Ah, Mann. Ja, schon gesinn. Das war Hat mich richtig. sowieso krut, mee ich wollte neben nach kréien, hat mir do Top 2 vielleicht hatte mir das okay. Ja. Ech ginn am, am Fluch ofgereddet. Ja, dat war Ja, das war unlucky. Ja, kannst net vill maachen, mir kruten Bluteck do, äh, déi Red huet och einfach mol säin eegenen Tour gemaach do. Mhm. Gutt, ähm, nächst Streck, Raceway, also kann ich ran bis du. Jo. Ja, de Doug ass och äh, Steven zerstéiert ginn nom no Ufanks éischt äh, lescht Ronn. Ne? Jo, ech war zweete Manger, drëtten an dann jo Feier a Red. Bada boom. Jo, ech hat wéinst der Firebloom och de Stär missen aktivéieren, hunn ech den SC just geholl an soss wär ech och hip Ja, gewiescht. Firebloom hat mech och aus der Kéier erausgeholl. Ja, ja. Ja, mee keng Ahnung. War e bëssen dommen Zoufall. Dat ass jo am Fong elo Win Race gewiescht dat do, ne? Jo, jo. Okay, ja. Angst war doch Disconnect, dat heescht, Dir kritt plus eent. Ech schreiwe mer dat op. Wat kritt deen da plus eent? Ma als leschte kriss de ee Punkt. Ja, kriss Ah, de okay, Punkt als kritt awer lescht elo. nach. Kritt awer elo kee Punkt extra, dat heescht deen huet elo. Das well ech och Disconnect. Et ass eben, den huet deen ee Punkt am Fong krut, mee vue dat en nei dran ass, ass jo deen awer erëm flöte gaang iergendwéi. Jo, jo, mee wann elo Zweetleschte gi wär, hätt en der zwee kritt. Ja. Ja. Oh mein Gott. Also sinn déi béid Varios, ne? Ja, ech sinn drëtt. Jo, net méi. Wat? Hunn ech den Oliver grad getraff oder wéi? Nein. Easy war hannert mer bei mir. Oh, deen huet eng Hupe do iergendswéi. Iwwerraschung! Déi ganz Zäit Team. Ja, dat ass zimmlech. Also e bëssen op. Den Top 2 do, ne? Ja. Ja. Jo, op där Streck ass dat eigentlech net esou. Passt op, hien huet eng Hupe, déi kann. Ja, ja. Ja, déi huet mech schon déi ganz Zäit nervös gemaat. Nee, dat mit dem Fork op eent. Ah, damn it. Ah, Handy. Beruhig dich. Nee, wat man? Oh. Du hues den ee krut, dat war nice. So, den ee rëm Disconnect krut. Ech weess et net. Wéi gesäit den aus? Komme mat Schwung oppassen. Ech krut en. Ha krut eng Banann! Komm do laanscht du. Oh fuck, wou bombs du mech hin? What? Jo, ech hunn net gerechent, dass du géifs stoe bleiwen. Ah, ech wollt dat deet looss, wëlls du och. Dat war's, boah, deen Angst huet krut erëm Disconnect, mengen ech. Keng Ahnung. Maach esou eppes net, huel d'Punkten. Okay. Ass zwar fein, merci. Net, net Massa spillen. Oh, ja, no op ee Punkt verluer, da kanns du mech schloen, a wat déi do ze. Ja, oder du mech. Hm. Ah, ja. Gëtt eng Béier um nächste Gaming Café. Hm. Ëmmer nach Royal Raceway. Dir huet schon Disconnect. Ah, dat ass bestëmmt een, deen a Katalanie wunnt, den do hunn se den Internet ofgeschalt. Äh? Ah, na, der wiesselt schon. Also, okay. Leckt ja awer net bei iech de ganze Zäit extrem. Nee, bei eis, bei mir leckt mal enker guer net. Wat sinn och Teamkills dobäi, war elo mam Chris mam Oliver wou ech gemengt, dat war vläit lagging, mee Mm. déi sinn ëmmer dran. Ja, ja. Dat läit net um Host oder sou. Na. Uh, shit, dat geet vläicht duer. Ah, schiss. Komm, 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 komm. Angst vor rëm plus 2, ja, du hues genuch Zäit. Dann ass schon op plus 2. Äh. Ah, C2 ass Äh, krut, krut erëm Disconnect schreift. Zimmel den nämlechen ass, da kann net nice leien. Lo kommt Bams. Ja, da kommt Wandschieter. Okay, dat éischten awer net. Ech sinn out am Sënn vun ech gouf ze vill gebommt. Oliver du leschten oder wou bass du do? What? Du ass grad eng Red Shirt einfach laanscht geflunn? Ja, déi ass relativ gutt gaang. Déi hat de Spuenier geschoss. Oliver? Äh, néngten. Si sinn op eent, mee ech hunn ganz dicht Verfolger. Ech mengen, mat der Hupp ee getraff. Ja, den huet den SC geholl. Ach da, uff. Wat mécht deen dann do? Hues dat do gesinn Eric? Ne, et ass an eng Banann direkt virun dem einfach sou gefuer op an der Mëtt vun der Strooss. GG. Ja, et war meng Banann, et war den Evario. Ah, de Luigi de laggt e bësse well. Also deen den Luigi Mii huet, net deen deen de Luigi. Nee, de Luigi Mii. Et ass scho rëm een deen hanne ronderëm dackelt. Ah, déi geet op mech, oder? Easy. So, sie nehmt. Eis, ja, es sind zwee. Ah, an ech hunn Green Shell a Bomm, easy. Ja, ech hunn eng Hooper op zwee, dat misst Top 2 sinn normalerweise aus der Killer Dial. Oder eng ganz domm Positioun mat engem Blëtz. Oder Pitch rop. Da kann lo pass op. Nee, ne? Ah. Egal, oh. 4, 2, 3 ran, dat ass okay. Wann si Platz, wann si Bottom 2 halen, Erik, oder souguer Bottom 3, go for it. Ja, nee, den huet Rolli am besten gut. Den Blöds gut agesat. Konnt ech net aus. Bottom 3, dat ass gutt gewiescht. Natierlech, si kréien d'Eent doduerch. Mm. De Falcon seet zu eis, mir sollen ausprobéieren. Wéi fir deen, deen nach ëmmer streamt. Klein Reifen fir deen, dee streamt. Wéi? Du solls kleine Reifen, déi kleng Pneue solls du mol probéieren anscheinend. Okay. Vertrau Wieder. mir, oder ech soll et maachen. Vertrau mir, auch wenn du noch kein Gefühl mit ihnen hast. Was? Ech si Sind Leit gelieft? Ähm, what now? Wipfelweg. So, Wien ass alles dran? Grosse Disconnect. Ja, ech hunn Disconnect. Dat sinn der vill. Ui. 2, 4, 6. Äh, wéi eng Streck? Wipfel. Wipfelweg. 2, Ah, ech 4, muss zou maachen. Ja, et sinn 6 Leit. Si erëm dran. 8, 9. Sinn elo 9 Leit dran. Ech si raus. Rëm raus. Zougemaach. Rëm raus. Ben, hues du zougemaach? Ech hu schonn zougemaach. Ech kucke lo nach, ass keen vum Resultat ze kréien. Ah. Jo, de Black, du solls kleng Reef, Pneue probéieren. Ech hu gewiesselt. Äh, mir si vir awer no dräi Coursen huelen ech un, oder? Wat war dat, déi drëtt Course, ne? Mm. Ah, ech géif soen, dass mer vir sinn. Ah Erik, du hues nach de Banner dran, ech gesinn Wéi Banner? Äh, Ah, den Dräizeechen. nach dran, ja. Ech maan fort. Ja. Ech kréie lo Foto doraus gemaach vun den Screens. Top. Da kriss du ja, du kanns net do eng Kéier das Team nokucken am Bild. Ech kann déi 30 Sekonne mol erophuelen. Wéi vill Coursse waren der elo gefuer? Dräi. Dräi. Mir haten Mario Kart 7. Nee. Raceway. Ist dat, nee, putain. Also Raceway zielt jo dann nach, oder? Geht dat? Bist du am Disconnect oder? Ass de Raum erëm op? Ja, den ass op. Well éischter deen un, deen dee gesot huet, nee et geet net, huet mat enger Persoun geschwat. Mee. Hues du Backup opgeholl Eric oder hues du just gestreamt? Ech hunn just gestreamt. Ah fuck. Mee ech, ech hunn awer de Match ass awer nach bei de Favoriten normalerweis. Lo krut ech en DC. Ech si rëm dran. Äh, lol. Ah, ech si rëm raus. Et sinn nur nach 3 Leit am Raum. Ja, da muss een aner opmaachen, wann et bei mir net geet. Äh, Erik, muss du et dann och? Okay. Oh, ech si beste Freund op se no maache goen. Eine oder mehrere Konsolen antworten nicht Fehlercode. Ah. Kanns de mer just dann ee vun hinnen ginn? Dech hunn ech als bester Freund. Kann een am Stream dann net zréckspullen? Dat ass jo Youtube Stream. Ja, mee dee Schäiss do ass dran, dat ass de Problem do. Ech gesinn zwee Scores vun hinnen net. Hm. Na, ech kucke mol. Ah, dat ass awer on. Okay. Hei. Also Ben, du misst joinen kënnen. Ja. Ech man da Raum op. Ah, déi. Ah, de Kolcho an den David. Ja. Ech kann der dat soen. David huet David huet 20. Ja. An de Kolcho huet 23. Okay. Firwat konnt ech dann dem Erik lo net joinen? Du bass kee bester Freund, du muss den Ben joinen. Och. Was Den Erik huet, den Erik huet nëmme seng bescht Frënn als beschte Frënn. Ech hunn nëmmen ee Ja. beschte Frënn. Ja, ech, ech weess lo wou mer mam Erik dru Das ist nicht gut. Si mer vir Ben oder? Ech kucke elo, ech schreiwe mer dat emol op. Wat soos de? Den Kolcho hat, ja deen hat och Disconnect. De Kolcho hat 23 an David 20. Zwanzeg David, ne? Yes. An et war och sécher déi drëtt Course, ne? Yes. Äh, wéi vill Course maachen ech dann? Muss der 10 maachen, wann et geet. Brauch just op mat 150 Coin, kënne mer elo nach eng Kéier ausmaachen, kréie mer minus 20 opgeboten. Ne? Äh, ohne Teams, Standard, ohne Coin. Si mer zu 10, ech kucke grad net. Jo. 2, 4. 12 Rennen. Kann ech? Ah jo, ech froen si nach eng Kéier no. Et sinn der nach, et sinn der e puer raus, ne? Nee, nee. Nee, mir si lo nëmmen nach zu 9, nee? 2, Ech krut lo DC. Ja, da si mer zu 8. Oh, mir si mol fir 20 si mer mol net fäerdeg mat deem. Nee. Lieft nei falsch. Stimmt DC. Schnell Internet. 2, 4, 6, 8, 10. Schon ee Mario Odyssey fäerdeg gespillt oder? Wéivill huet wéivill wéivill Welte ginn et? Weess een dat schonn? Hu mech net gespoilert. Elo net. Sinn awer meng ech. Start den Erik. Wéivill mengs de? Ech mengen et sinn awer schonn, also lo, keng Ahnung, awer méi wéi d'Hallschent. Ech si lo meng ech bei der 8 oder sou. Hm. Wipfel, ne? Ja, ech gi mer dat mol muer kafen. Yes. Wéivill hat ech dann Disconnect? Also ech meng ech hat Verschidde Leit schwätze mat mir an ech schwätzen ëmmer duebel. Also ganz komesch. Sorry fir d'Bams. Jo, gläichfalls. Dass ech een erwëscht hunn. Backspam. Si hunn zwee, dräi Single-Shrooms hannert iech direkt, also haalt déi do gutt eraus. Oh nee. Okay. Hues de erëm Disconnect oder wéi? Nee. An do kommen se, Kakerlaken. Hm. Ma mol Team Grad géigesäiteg gekillt. Ja. Schnell wat schall ass nach plus drauf gehalt. Nice. Geet dann halt sauer, sou wéi geplangt. Ech kann mam Schwung nach laanscht oppassen. Nach eng Kéier. Also ech behale mäi Schroom, well ech hunn also en Piranha Plant an ech hunn hei keen Nice Fireballon Hopsen. ja. Ah. So. Hal dech lénks. Ja. Sou schnell geet et vun 1 op 10. Nice. Jo, mir hunn awer elo relativ profitéiert. Mir hate lo Top 3. Feier, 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 Feier. Oh, wéi hunn ech dat iwwerlieft? Ech wëll et och net wëssen. Oh. Weess ech hat een Dodge hat ech. An déi random green. Ja, sorry. Ja, so, dann machst du eh immer deinen Sprung. Ja. Problem ass, wir sinn ze no unenee, fir dass ech kann dozwischen goen. Nee! Ah, du hues nach gebumerang. Oh, an dann nach. Wow. 2 op 9! Nice! Bullshit. Wéi eng Red dat Liewe kann zerstéieren, dat ass das. Ma dat war et, et war de Bumerang an dann deen huet mech meng ech zweemol getraff an dann nach eng Green Shell an nach iergendeppes. Boah. Fuck my life. Kënns dann och net méi run. Ass hefteg. Wou ech schon niewent der Green war, do wosst ech schon, déi trëfft mech. Déi war, déi war wierklech, déi ass sou domm geflunn. An duerch déi do Course wäert elo zimmlech ausgeglach sinn. Géif ech soen. Oh. Wéi vill Coursse musse mer dann iwwerhaapt elo nach fueren? Dei ass lo déi fënneft. Ah okay. Elo nach 10, elo nach 8. Nee mir haten 3 Stéck gemaach, dat heescht elo nach 5 ass. Oder nach 7 mat weiter. An da op sinn eng gutt Top 3 do. Jo an eng Red op 3, 4, 2. Ah, den huet mech vun der Itembox ewech gepusht. Keng Red méi, let's go. Oh, oh Gott. Een dee mat der Feierblumm geféckt, ech weess awer net wien. Oh, freck. Oh, genial. Huet dann ass optimal déi Dreier Greens. Mhm. Ech backspammen se am Gielen. Schon eng Blue. Nëmme lass. Ja, se kënnt op der gieler Spuer. Ah, ech trauen deem trotzdem net. Ech hunn och elo Schock op 10. Ech hunn en Dodge. Mir waarde bis zum Schluss an hänken alleguer bäineen do, genau. Ech sinn op der Nummer 1. Oh, du Hurendreckseck. Ech hunn eng gutt gebackshot. Gelieft. Looss si hir Items elo all roueg asetzen. Ja. Oh, Bananen op der grénger Pist. Et wär gutt wann den den Schock agesat géing ginn, si nach an der Luucht. Ja, dat soll se all asetzen. Ja. Den Dodge. Kënnt eng Kussel. An nach éischte ginn. Lena Oliver, nice. What? Top 2 hate mer, ne? Nee, well ech si vun der Blue Shell matgetraff ginn. Wéi, du bass vun der Blue Shell matgetraff ginn? Nee, keng Ahnung, d'Blue Shell ass virum Zil stoe bliwwen. Wéi, du waars du Zweeten? Ma jo. Hues du de Shortcut geholl oder wéi? Nee, nee. Hä? Ok, deet mer leed. Nee, nee, ech si viru gefuer, ech war nach kleng, ech war ultra. Ja, ech hunn nämlech och scho, dat ass mir och schonn opgefall, dass heiansdo wann een anere kleng ass, da kritt en dat heiansdo selwer net. Et vläicht wéi du se aussi wann ech einfach stoe bliwwen. Ja, hat lo just den Erik gedodged do, ne, oder? Oliver net méi. Ja, dat war e bëssen ze spontan. Also ech hunn probéiert esou schn also keng Reflex war net do. Okay. Ah, du warst de Bu, Erik. Buen, ja. Dowéinst hunn ech dech op der Map net gesinn. Okay, lo verstinn ech. Okay. Dru ginn, dru ginn. Ënnert engem Green oppasse Chris, déi kënnt geschwënn. Nee, déi kënnt net méi. Oh, Bumerang bëssen opgeraumt. Nice. Ah, wat meinst du mit deiner Hup? Ja. Willst du vier Schiss? Nice. Verstehe. Benotzen et och. Ah, fuck. Mir sinn Top 2. Ech hunn ee mam Bumerang erwëscht. Ah, lo komm den nächsten. Den, den zweeten huet de Bumerang. Ech will den irgendwie erwëschen. Oh du Pisser! Sorry. Nee, net du. Ah. Nee! Do krut ech mäi Bu geklaut, deen ech fir de Shortcut. Nee, mäi, mäi Pilz geklaut. An de Bullet! Wat? Oh mein Gott. Wat? Le Button 5. Wat war mat der Blue Shell falsch? Ech war Drëtten! Ech war net mol den Éischten, deen net am Zil war an ech gouf erwëscht vun. Wat soll dee Bullshit? Ech gi rof gepusht, sou dass ech d'Ramp net treffen. Ech muss sou mol virstellen. Äh, Yoshis Piste? Ja, oder net? Jo, kanns de wielen, 't ass souwisou elo zimlech. Dat do killt de ganze Match, déi Bottom 4. Dann op der Streck, déi mer normalerweis ëmmer gewonnen. Ja. Mein Bild huet eng Red. Ich wees awer net. Sécher. Ähm, zwee, nee, wat hu mer? Ist geneent. 2, 3, nee, 3 ass si. Plaz 5, 6 elo schloen, da kommt duerch den SC och. Oh Gott, dat war close. Tut mir leed, Eric. Wier fein wann Schutz géif kréien, mee du bass jo nach Zweeten. Jo, ass jo gutt. Oh Gott, Ben. Wow. Na, ech bin mal weg, well déi ëmmer ze vill Items do hunn. Lol, se sech géigesäiteg geraped grad. Dat ee, ee vun hire Varys huet eng Feierblumm. Passen. Huet dee Schromirek gesäis du et? Nee, du gesäis et net oder nee, huet kee Schroom. Béides. Den Erik huet grad e bësse geleckt bei mir och. Ah, scheiß, kein Item krut. Ah, fuck. Was? Ja, et war knapp. Ähm, ah. Oh, keine Ahnung. Ah, lol, ich war echt. Zurück. Nach, nach Punkt. Ja. Ah, ech lecken, putain. Mon Chalet dës Course, ech war Zweeten déi ganze Zäit, do koum dann nach déi Wettig, wann net ugewise ginn ass direkt. Ja, déi war, déi war direkt hannert der, wou en da geschoss huet. Du waars de ganz Zäit Drëtten, op d'Becke waars de net méi Drëtten, do hunn ech dech erausgehaen. Ja, net, hie konnt en Shot. Äh, wat fir eng Streck? Mm, na, schlo eppes vir. Kongo egal. Kanns d'Wüste huelen, ech weess net. Wat post du aus, gell? Hat man eigentlich Platz? Wëll man. Ja, ech war éischt. Eent. 70. Ja, Knapps. Also ass et okay wann ech Oli soen oder ass et Oliver? Oliver, mee wann et schnell muss goen, dann Oli, mee. Nee, well ech kennen Rell Oli, weird. dat ass Gewunnecht. Anscheinend streams de nëmme Erik. Ja, ech hat en Disconnect. Hei och am Ingame oder Nee, wéi? nee, meng Verbindung war halt ech hat och am Discord geléist. Hat jo ee vun eis do getraff. Also ech gouf getraff. Ja, sorry. Ja, ass kee Problem. Sinn vun der Streck. Et waren 3 Leit hannert mir vun de Spuenier, schéiss genau duerch se. Ja, das geschitt. Bei mir leeft de Stream. Ja, ist, nein, jetzt sind alle fort. Lo sinn ech fort. Lo hunn se Top 2. Schéi fäerdeg gemat. Jo, mee ech mengen och just zwee getraff, also. Egal, huet schon eppes bruecht. Ah, Merd. Näischt gesot. Oh, dann huele mer halt den ënneschte Wee, deen ass och schnell. Ähm, ja, ech fuere lo e bësse lénks an ass ech zu schnell. Oi! Gruppe-Rape. Einfach jiddwereen gekillt. Ja. Is ex extra no lénks gefuer an dann nit. Good job, du Scheiss. Oh, da kritt heen op 10 triple Banannen. Hien huet eng 8 op 9. Allez, d'Bomm no hannen. Oh, si leschten. Si mam Bullet op 10, also opgepasst. Nee, nee. Als ob. Ja, okay. Ah, dee Match ass giess. Jo. Oh, obwohl, ja, okay, am vun Ufank un hat mer Spots an net ukost. Do ass en Joke. Oh, wat man ech? Ah. So. Oh, genee. Brrr. Nice. Mech schon erwischt. Ja, dat finde ich nicht richten. Das 100 mal. Ech. Lo net méi. Da war en. Ach nee. Ah, déi Feierblumm, wierklech? Oh! Holy shit. Ah, okay. Ech krut do nach e Vario hunn ech nach getraff. Ja, ech hunn den nach iwwerall krut. Na, wéi vill Coursse sinn et? Missen der lo nach zwou sinn oder sou. Ah, ech mengen mir hu nach Babypark kënne. Nee, vu seriö. Wann do eng Top 5 nach iergendwéi géif hinkréien, gëtt dat echt spannend. Let's go. Ach, hoffentlich wird Wanter. Tanks. Heit. Ech bin Tread mol of. Mech nervt mat dem Geletz. Ech hat eng Bomm wou ech irgendwann okay. Nice mat der Top 4. Elo de Vario ass elo nach dotëschent op 3. Fuck. Ja. Ja, sinn sinn ah, si sinn si 3 a 4. Ja. Ah, ech krut se gedeckspennt. Ech krut äh, och ee mat enger Red. Oh. Dat ass ee laanscht. Kënnt kënnt mat enger Red Shell. An de Boomerang. Dëssen erwëscht, dëssen erwëscht. Bams. Erik, chase fort, chase fort. Oh fuck. Firwat hëls de deng Red raus? Dat hunn ech mer och grad geduecht. Oh. Geet Gas, dat do kënnt ah, nach, dat ass nach een. Ah, so. Ah, ah shit. Äh, geet nach. Ah, dat ass Top 3, mee trotzdem. Lächerlech. Also gutt Top 3, mee dat ass lächerlech. Dofir no der néngter Course muss de réischt de Raum zou an der Lobby sinn, Eric. Okay. Ass ass dat lo déi néngt? Dat ass lo déi 8. Déi 8, okay. Wat huele mer? Ech huelen de Flughafen. Ja, mir hunn Top 3, da kann man de Flughafen probéieren. Mir hate phaseweis Top 5, gell? Ja, mir haten bis déi lescht Kéier war Top 5. Da koum nach déi Boomerang-Zeen an den een nach. Nach eng Bomm hunn ech um der Map gesinn. Et ass e Vario op 4 virgefuer, du treffen ech mam Boomerang of an an deem Moment wou ech hie mam Boomerang oftreffen, ginn ech vun der Red getraff. Misär. An dann direkt vu 4 op 10, dat ass sou Spill, dat ass schäiss. An net Käseland, yes, jo, schäiss. Da maache mer zwou Top 4 an Gléck. Wéi, et sinn nach zwou Courssen? Mir sinn an der Aachter elo. Aacht an 9 hu mer nach ze fueren, mir hate jo just 3. Meng ech. Ja. Déi hunn natierlech ëmmer d'Reds. Ja, an ech, ech krut als éischte krut ech in. Ech konnt mech emol verteidegen, wann ech gewollt hätt. Ja, zu dee vun den Triple. Huet och een eng Hup. Ah nee, dat ass den Oliver. Ach. Fuck. Dee vun den Hu. Huet dir droit gesat. Ja. Ja, wann Item vun hinne geklaut hunn. Ja, krut eng Banann op zwou. Sinn eng Blue Shell. Experten hei lénks. Oh, nee, déi Sau. Blue Shell Blue Shell kënnt. I don't give a shit. Okay, wann ech deier ass. Oh, de Bild. Absolut. Äh, engs kéint net wouer. Ab 2 nach déi Dräier, also da. Mee dat do geet nach, da mat der Bottom 3. Okay, ja, das ist ganz okay. Et ass den éischten net ze vill. Ja, mee. Eng Course, ne? Ja, nach eng. Dee Bild huet mech grad aus Babypark. Nee, Nee, net wann een nach vläit kéint bëssen d'Resultat It gutt was just a joke. Ech wollt just lockeren. Laachen ass verbueden. Okay. Flughafen. Okay. Diskodrom? Äh, ja, leeft eigentlich ëmmer Déi éischter Variabfahrt nach probéiere gell. Okay. Déi hu mer eins net schlecht gespillt. Wo ass déi? So. Ech fann se grad och net. Drëtten, äh, drëtten déi lescht. Ja, hunn se. Also. Äis oder Wüst, wat wat gëtt et? Heiß gegen kalt, oder wéi ass dat? Ja. Ja, et gëtt Ja. Ah, nee. Misär. Also dran ass dat do mengen ech, well déi drëtt Coursen, déi 3 éischt do war mir relativ besser. Relativ vill besser. Oh, huet ech bleif stoen, ne? Ja dach déi 3 éischt do waren. 22 Punkte Virsprong, déi ginn awer net duer. Spillt den Jesus lo Mario Odyssey? Ja. Wat eng Lusch. Let's go for a front run. Let's go Nemi für 5. Ah, Chris. Dat ass, also ech hunn dech net beréiert bei mir. Ja, bei mir ass mech einfach nur radikal weggeguckt. Ja, sorry. Oh, dat gëtt et dann net. Den Rats. Ech kann näischt maachen, ech hunn e Super, dat ass domm. Ach, nevermind. Okay. Hoffentlich hun ech net erwëscht. Ween ass 4? Ech. Mir hunn 3 a 4 mir. 5. Hues du do also Schock oder wat has? Na net, na net, please net, ech huelen den Shortcut dann. Speck spammen Triple Rats. Ech dat hier soen. Also ech. Ganz lénks, Ben. Ja. Ech hu keen Dodge. Ech hun och keen. Waart mol. Ech maa elo Counter geschwënn. Waart nach dat nächst Item. 3, 2, 1, go fir an d'Këschten nach. Ah, ech krut just gedodged, mä den Dingens ass duerch d'Këschte gekackt ginn. Duerch ah, wat mécht den? Chris, wou bass du do? Der zweeten, drëtten? Äh, zweeten. Ech sti virun der Shop. Leit ze trollen. Hei sinn nach zwee, ginn si Bottom 3 oder hunn se Strich? Ah, nee. Erik nach dertëscht. Ah. Oh, bon, wann s de Schock häls, ne? Ja, ja, mee et ass ëmmer déi lescht Kéier, wou ech dann normalerweis Shrooms erwaarden an da kréien ech Boo oder Green Shell. Lo fäerdeg, gell? Jo. Ma dat Ding ass zou. Do war mir weg. Yes. Dommt ass elo, dass een muss elo waarden bis das ausgerechent ass. Ech woen ze behaapten, dat hu mer verluer, oder? Dat ass mengen ech zimmlech knapp. Ja, ech schätzen mir wäerten esou 50 Punkte verluer hunn. Hues du e Screenshot gemaach? Ja, ech hunn e gemaach. Okay. Oh, ech mach Stream zou.